Chulai mun hi Ngaloi a waterfall lai tah galut lhahna mun chu ahitan. As, agin chu agim nei e. Lutna ngamsa nei e. Tui lhabom chu agin hat valin lut ngam um be e. Hijongle gaveu te. As, tui lon gin chu mo thu ahi be. Oh, ha. Ka galut pai ding, lai chan bou gat ding tam. Kichat um bou e. Gim nei e. Waterfall chu gim nei e. Acha, acha. Hiche Ngaloi Kong waterfall chu hi. Gim nei mong mong e. Tui gin vang kichat um e. Ngaloi waterfall jut lutna lang jong lamsa, jit lang lamsa mun in akai a, thingphung hon lampi asuhbing dan ta hi. Chulai mun hi ahile Ngaloi Relief Camp atiu na mun chu ahin, tu masang jep chun chulai Relief Camp a kon hin khangthah khat in kham akijih doh na mun chu. Kham akijih doh in. Pachat um lheh e. Chulai Ngaloi mol khuto a Ngaloi waterfall umna mun a guest house dinga kisa. Hichu Relief Camp a dia kigong ahin. Relief Camp, hiche Relief Camp jong hi aumna sot tho tah in, gal kipat til langa chu um pan ahitan, tuchan in mi aum nalai in. Ahi, KKL ho vetsuina noiya um ahi. Mun hi Ngaloi mol khuto, Ngaloi mol Relief Camp jut suhna chu ahin. Ngaloi kom langa tui, tujan guju jeh a chu tui ichan gei a soh am gaveu te. Chulai mun hi Ngaloi Relief Camp jut lutna mun ahi. Ngaloi waterfall ana kitina mun chu ajut lutna mun chu ahi. Asa ahile Ngaloi lang lampi Tipaimukh Road ahin. Hiche Tipaimukh Road. Hiche hi Ngaloi waterfall jut lutna ahi. Chulai mun hi ahile Saplui kom, Ngaloi mol khuto Saplui kom sahchat jong chu mun in akai in, lamsah lang. Heng jang pha akai lha in lampi hi aboi dih chan in che theina ham ham vang chu ahi nai. Jong le lampi hi nasatah in asukhai. Saplui kom, lampi kom tah mun in tujan chun akai in, pipe ho jong adoh in, pakka road hi ahin phatai. Chulai a Ngaloi mol khuto a Saplui kom lamkon lai hi ijot phat uleh ding chang ute chulai hi achim le ding in aum e. Tuni 22nd August, 22 August 2025, jingkah pung 9 makhai don ahitan. Chulai mun hi Saplui kom, Ngaloi khuto Saplui kom ahin. Saplui kom a kom tujan guju chun tui nasatah in, chulai jong tui asoh in, tui hin akang tan. Hiche kom hi mun ijat ham khat in akai in, lampi apha dih chan e.